Burdena ya. Kali ini saya mau berbagi resep, yaitu masakan orang sini ya. Ini khas banget, masakan orang Ukraina yang namanya itu chicken kiev. Kalau orang sini manggilnya itu kotlet pekivski. Oke? Kalau kalian tertarik bagaimana cara membikinnya, saya akan berbagi step by stepnya dari awal bagaimana sampai akhirnya ya. Oke, simak terus videonya. Jangan lupa sampai akhir ya, supaya nggak salah di mananya gitu. Oke, selamat menonton. Ini adalah bahan-bahan buat chicken kiev-nya ya, teman-teman. Di sini saya pakai separuh bagian dari fillet ya, fillet ayam yang utuh itu saya potong jadi separuh. Satu keju, ini optional. Kalau yang suka bisa pakai, kalau nggak suka ya nggak usah pakai. Telur satu butir, ada garam dan lada bubuk secukupnya. Ini mentega saya pakai kira-kira di sini ada 20 gram atau 25 gram gitu ya. Terus ada daun dill. Ini nanti akan saya potong kecil-kecil, terus saya campurkan sama butternya buat isian di dalamnya bersama dengan kejunya. Terus telur ini buat baluran sebelum kita celupkan ke tepung panir ya. Ini tepung panir khusus buat kotlet pekivski atau chicken kiev-nya orang sini. Ini makanan khas orang Ukraina ya, yang dipanggil itu tadi kotlet pekivski atau chicken kiev bahasa Inggrisnya, dan sedikit tepung terigu secukupnya juga buat baluran juga. Sebelum pokoknya digulir-gulirkan gitu ya, setelah diisi. Oke, sekarang saya mau potong-potong dulu bahan ini, daunnya nanti bisa diisikan. Nah, sekarang kita bisa memotong ini, bukan dipotong sih ya, dibelah. Jadi dua gitu. Kita belah jangan sampai putus. Jadi kayak kantong gitu nantinya. Ya, kita belah jadi dua. Hati-hati. Nah, kalau sudah terbelah begini, oh ya, ini tadi yang daun dillnya ya, yang sudah aku potong-potong halus, terus aku campurkan dengan butternya, terus aku bentuk kayak gini supaya nantinya itu memudahkan kalau kita udah mengisinya itu memudahkan untuk digulung. Oke, kita sisihkan dulu. Sekarang kita ambil plastik bag yang bersih, kita taruh dalamnya, ya. Kita pukul-pukul biar lebih tender lagi ini nanti dagingnya dan agak menipis gitu ya, agak melebar. Nah, ini sudah cukup. Ya. Kenapa pakai plastik bag? Di sini fungsinya supaya ininya nggak hancur-hancur banget waktu kita pukul-pukul, terus juga mengurangi kotoran itu supaya nggak muncrat kemana-mana ya. Setelah itu kita baru bisa ngasih di sini garam sama lada secukupnya ya. Kita pakai garam sama lada secukupnya sesuai tingkatan selera asin lada. Oke, nah baru kita masukkan di sini kejunya. Kalau nggak pakai keju juga nggak apa-apa, tapi Kaca putriku suka banget kalau ada kejunya. Sebenarnya yang original gitu ya nggak ada kejunya, cuman pakai ini saja, daun dill sama itu sama butter. Dan kalau dipotong nanti bisa meleleh gitu, baru namanya sukses masak chicken kiev-nya. Oke, sekarang kita gulung ya.
jelas ini kayaknya ya. Gulung. Nah, sudah tergulung. Kalau ada yang lubang-lubang cuma di sini. Atau bisa disemat dengan tusuk gigi. Kalau takut nantinya ambrol gitu ya, bisa disemat. Di sini kita semat gitu. Tapi saya nggak suka pakai semat tusuk gigi, soalnya kadang lupa nggak ngambilin waktu motong, susah. Di sini kalau mau goreng aja aku padet-padetin gitu. Waktu ngelumurin juga aku agak padetin. Jadi oke jadinya kok oke-nya. Oke, sekarang kita siap untuk melumuri dengan telur kocoknya dan sama tepung panirnya. Oke. Nah, sekarang kita bisa gulirkan dulu ke tepung biasa, yang tepung terigu. Gulir-gulirkan. Lalu kita bisa masukkan ke kocokan telur. Ini telur yang sudah aku kocok, satu telur tadi ya. Oke. Baru sekarang ke tepung panirnya. Oke. Nah, setelah kita gulirkan di tepung panir ini, kita bisa menggorengnya. Goreng dengan api kecil saja, sedang cenderung kecil. Oke, yuk kita sekarang untuk menggorengnya. Kalau sekali lagi ya, aku ingatin, kalau takut ambrol atau gimana gitu, bisa disemat pakai tusuk gigi. Aku udah biasa nggak suka nyemat-nyemat, soalnya biasanya itu tusuk giginya jadi tenggelam di sini, nggak kelihatan. Oke, yuk sekarang kita goreng. Oke, minyaknya sudah panas. Kita sekarang bisa masukkan. Oke. Kita goreng pakai api benar-benar kecil ya, supaya bisa matang sampai ke dalam-dalamnya. Tapi kalau kita punya oven, kita bisa masak begini. Pakai api agak sedang nggak apa-apa. Terus kalau nanti di bagian luarnya ini sudah agak kekuningan, keemasan gitu, kita matikan apinya, lalu kita masukkan ke oven. Gunanya atau fungsinya itu biar apa? Biar ini kulit bagian luarnya itu nggak terlalu kegosongan, warnanya tetap cantik, tapi dalamnya sudah matang kalau di oven ya. Oke teman-teman, kita goreng sampai benar-benar matang ini. Kita balik bagian. Oke. Kita balik-balik. Ya, ini sudah kekuningan. Ini pakai api kecil sekali, yang paling kecil. Oke, kita balikkan ke sisi yang lainnya lagi, yang sebelah sini ini. Oke, belum. Begini. Minyak kita pakai secukupnya ya, nggak perlu sampai terendam minyak semuanya. Ini sudah cukup. Oh, kejunya keluar, ini ada yang lubang. Ini kayaknya udah siap, tapi untuk lebih meyakinkan lagi dalamnya matang, aku mau masukin aja ke oven selama kurang lebih 20 menit atau 30 menit. Dengan api sedang ya, temperatur 180 derajat. Oke, kita masukkan oven dulu. Nah, ini yang sudah matang. Kita coba lihat dalamnya ya, kita potong. Ini kalau benar masaknya harus meleleh, dari dalam itu harus keluar kayak lelehan gitu. Oh, nggak keluar lelehan, secara nggak pakai banyak butter. Kalau butternya banyak pasti meleleh ya, karena ini daunnya yang banyak. Oke, kayak begini hasilnya. Nah, selamat mencoba teman-teman. Semoga sesuai dengan lidah teman-teman yang seleranya Nusantara ya. Tapi ini juga enak juga. Ini
Oke. Selamat mencoba. Semoga suka. See you in next video.